Abamenyi korwa ase ewodi eria Gesima, ebunge ya Kitutu Masaba ase ekaunti ya Nyamira, mambia arero baboka nomoichano magega yokonyora gose chiwaya echio chi'omorero bw'esitima ase chinsemo echio chibutoire nabanto batamanyiri gose bataramanyekana goikera bono iga egento kerire ensemo eyio gotigara ase omosunte ase bono banyare koba bakorwa okoboria koenekia buna ekiombe keria getenerete omorero iga bwe chinguru chi'esitima kia Kenya Power and Lighting Company kobeka emeroberio yogochia koenekia buna nkobairaneria bare oborabu ase chinsemo echio na baria benegetie egekora eke iga Korigigwa na koimokerigwa egetambo keria egetindi keria richiko. Onde nomoichano omonene inche igo naraire ase obotuko embura gegotwa timanyeti kende, nonya nare gocha korigisera nyomba tinamanyete. Bono nigo nkoreterwa eripoti ng'a esitima iga ebutoire, esitima eye igo yaretwa ritang'ani ase eng'encho ya obokong'u torwarete emebere, tosere amariogo. Bono yabutoirwe, igo togokwa, gaki eserekari tororere amaabera, motokonye. Bono naende abanto aba batobekera, twarorire obuya ng'a estima na engiya, ngai rende naende abaibi bakorwa, naende yabutoirwe, twachakire korera, bono ngoteba iga, gaki oyo obutorete, achia eripoti arire eripoti ase polisi, ekiagera enchera tore ntwakoroche. Ntokomanyete aye twakonyorire. Bono tore nomoichano, bono tokoboria esirikari komoranche tobwatisie na abekenyoro twensi erio egere tonyore abambarai bagokora oboharibu obo iga. Chire koboka bono mambia twanyorire esitima yarenge ya omosamaria omuya atobekera, egacha mpaka ekanisa ime, naende yanyare koba gekorusiwa mpaka chigwaya chiarenge ase ekanisa, barora chionsi pi baira, igo na obokong'u sana. Ekero okoibera mpaka enyomba ya Nyasae, nonya aba bairete iga na amagoso amanene, buna inche omorisia nakumire buna mbinto ki batokorerete ekenene iga gaki, ring'ana ria Nyasae riagocha koranderigwa konya nabo tokonyora omorero bono moroche betiri nchiyo, kende nkeiyo togotumia. Bono tokumeti abanto aba na abakenya power bachete bakarusia, gose ne chitenamoni echi Kenya power eete. Igo tware gosaba, Kenya power, tiga ngeike iga iga rigerio tomanye ng'a omorero oyo, mbanto ki aba bachete bakabutora. Naende chigwaichibutoire gochia emechie ime, nchibase gosamba emechie, nchiite abana. Tokogikeria iga, monto onde bwensi okare gokora ebitendo ebi, rituko riaye ndiike. Inche nabo ntagete goteba ng'a igo tware gokwanera bawa, ase engaki eye iga ase eng'encho chiwaya echi bono chire worse, baminyoke gocha iga, onye ndiri yare konyarekana, baiche ba connect chiwaya echi, nchibasa gotoitera abana baito. Abanto baminto, abananchi bonsi, Nyasae oretire embura, twabeire amatuko amange totaraba nembura, Nyasae oretire ogosesenia kw'embura, na kobua mono nare gosaba abanto baminto ng'a embura eye nigo ebwate amang'ana amange, igo goika tobe ang'e sana ase okoba alert kende gionsi gekoreka ase embura eye egere tokonyane ebirengererio.